pusti nas u pičku matru, imamo naši 10 kokošaka, uranimo jedno svinče i ostalo pušimo. Jebo čovjeka koji nije služio vojsku. Kako nije sramota, Bog vas jebo. Tako je i naša perspektiva u pizdi materne. Mani nas u pičku matru, pa mi radimo sve pogrešno. A ja sam se penja na Tenak. Koji Tenak, Bog te jebo, gdje se ti penja 91. godine u Pazovi tenka nije bilo. Šta ljude interesuje istina? Nemoj da se zameram komšiji. Znaš koliko mi se jebe za komšiju ako je komšija prevarant. Znaš koliko mi se jebe za njega. Ona je meni na to rekla, ma kaže da ću im kurac. I mi ko budale stojimo, učiteljica pored nas, cijela škola Heroj Pinki postrojena, prošao plavi voz protutnjo i mi vičemo, si ga video na prozoru maše, kakav prozor, majku ti jebem, niko nije video ni voz, čestito, jer je propičio, ko njemu jebe mater. Šta stavljaju tu unutra, čokolade ili kurtone? Oni već uveliko jebu i prave decu, ti im tražiš paketiće. A idi more u pičku materu, nemoj zajebavati nikoga. Najebu u Hagu. Čovjek kad nema pare, on je budala, on je ćelav, on je grbav, on je glup. Normalno jebeš sastanak ako se posto toga ne ide na jelo i piće, jel? Kaže, pukovnik ćemo ispraviti lud, ma idite vi u pičku materu, to će praviti lud koja stranka. 3 pičke materne, Galbraith, to je naš prijatelj, jeboti on mater, pa nama nisu prijatelji, ni ovi dokazani neka što bila, ne Galbraith, jebote on. Ja tamo, Željko, tamo, gdje si ti predsjedniče? Kakav sam ja predsjednik, Bog te jebo, čega sam ja predsjednik Golubarskog društva? Uvijek sam držao golub, ali nikad nisam bio predsjednik, bio sam predsjednik Konjarskog društva. Da se našla 2-3 da su ga prebili ko konja posle toga, da mu su se najebali mame, nikad ne bi razmišljao. Pazi, on za novinara kaže silovom u ovce. Bože ti jebe majku. Kad te neko drugi pita, ti ga laži. Ali nemoj mene lagati, Bog te jebo, kad znam sve. To mi vraćamo kako ko. Tito Vrbas, čim je Tito umro, jebeš Tita, vraćaj Vrbas, kakav Titov Užice, ma jebo Tita, mi smo Srbi, vraćaj Užice. Što? Pa kaže, to je jedno veliko đubre. Koji će pičku matru, jedan blesa i Mila Ulemek, dere se non stop, svađa se sa svima, tako je svađa i na sastancima, jel? Čekaj, tukli ste se, Bog te jebo, trčali ste u Beograd, dajte da bude Titovo Užice, svi se kleli u Tita. Tito umro, mrš u pičku matru, kakav Tito. Pa taj novinar, to je pismen čovjek, brate, nije to neki idiot, nepismeni, neka seljačkina sa brda, silom u ovce. Pa jesi ti kakav je to budala? Ja znam nas, jebo ti nas, jebi si mater, Bog te jebo. Imam 3 vile na moru i 2 na Zlatiboru, razumeš? Imam pičku moje matere, ali nije bitno. Mani me u pičku mater, jebu vas onda, jebote onda te jebo, što ga niste zadržali u Pazovi kad je tako dobar. Pa čekaj, ako si krenuo na mene, sad ako mogu, jebaću ti mater, ako ne mogu, u redu je. A mi smo mogli, mi smo tada bili jaki, na kraju smo ispali obične pičke. Između ostali i moj dragi prijatelj Šljivar koji se svuda guzi, što kažu stari ljudi, kao krpa u dupe, jel? Nek ide Milo u zatvor, komu jebe mater, to jest ja, jel? Nek robija, komu jebe mater, seljaka, ne jebe niko ni 2%. I onda su oni rekli, slušaj ti magarče, mi smo jedne obične pičkurine, mani me, a imamo danas generala koji imaju penzije u 3 pičke matere. Gospodin Brnabić, pardon, gospođa, ali eto, ne jebe ni unuk ni deda. Što smo mi neka zvali kurvetine, to se sad zovu starlete, blogerke i ne znam već kako. Dovoljno je jedna krtica, brate, da im jebe majku svima. Kako ga nije sramota, mater mu jebem, da mu jebem onu klošarsku pobačenu. Znaš šta, jebo državu u kojoj se predsjednik prisluškuje. Jebeš tu državu. Čovjek se za susjedni solon gleda u mene, ja kažem zemljač, što mi gledaš, nisi ja peder. Pa majku ti jebem, slovenačku, pa šta ti radiš ovdje? Tito nepismeni, brate moj, samo je nešto načuo za Rankovića. Mrš u pičku matru, odmah ga najurio. To jebo ga Bog sad da mu je se, zaboravio sam mu ime. Prevedeno na srpski jezik da mu jebe mater, jel? Prvo svom gazdi jebu mater, pa onda ostalima. Idite na kupanje i nazad pod pratnjom i marš u pičku materi i odmah ga smenuli. Ovo je moja kuća. Ovo je moja kuća. Ne svi se prave blesavi. Pa nismo mi znali, oni tamo držali oružje. Oružje držali.
Gde to ima? Ni u Zanzibanu to nema, Bog te jebo da te jebo. Ja mu ni prodao ne bi takvom konju, ni prodao ne bi diplomu. Da se samo zove magistar. Znači, meni je svejedno da li će me sutra neko ubiti ili prekstra. Šta mi znači jedan dan? Komu jebe mater? Kaže, zamisli ona se veseli sa tom sonom. Pa s kim će se veseli? Sa Bajom mali kninđa. Hoće s njim da se veseli. Jebo i majku svim, on ministar. Magistar, pazi on magistar. Komu jebe mater? Ima tu svačega se naživjelo u tome i lepog i ružnog. I komu jebe materi, ja sam zadovoljan. Jebem li ga? Ne, čuti, nemoj to, mani, jebeš pravu istinu. Ja sam bio na 2-3 sastanka gdje je on bio, nije bitno to. Međutim, nisam ja, ni to zna ko je Mile Ulemek, ni pičke materine. Pakuj se u 3 pičke materine, mi ovdje lovimo divlje svinje. I Željko kaže, ajde vraćaj mu, idi u pičku materi, ti on jebote kamion duvana. Ne, mi rešavamo, šta je rekla Kolinda Grabar-Kitanović. Pa ti to Mile prodaješ? Ne, zadržavam za sebe pa gomilam. Kako ne prodajem, idu pičku materu, zato i on meni nešto rekao, što si ti morao sa 44 godine, ti ideš, a šta te boli kurac, to sam morao i tu se mi zakačimo. Ma bole me baš kurac, šta je ona rekla. Nek jebe mater svoju, ne govori šta hoće. Zamisli, ne pravimo ga ovdje, tu još Nemačka, ali je to lek dobar, u 3 pičke matere, raste kosa od toga. Pa ja samo što govna nisam pio, brate moj, nisam pio zbog kose, ali nikad mi nije ne rasla kosa. Jebem ti magistra, gdje si kupio diplomu, pa ja mu ne bi ni prodao diplomu. Ne kažem ja, lepo je to što se gradi. Lepo je to što se gradi, ali nemoj da gradimo svašta. Nemoj da svašta gradimo, mani me u 3 pičke materne.